Yes, comrades, good morning. Mwasuka bwanji ena muli bwanji. Lero Monday 10 kunchiti tikagwire ntchito. Zisankho ndi zimene tilandira ma official results anytime soon. Koma choyamba isanayankhule zambiri. Nchokuti ndiyena kuthokoza kwambiri a president a chipani cha UTM pobwera polemba chibaruwa kalata yovomereza kuti ayi APM awina ndipo apanga congratulate. Umene uwu ndiye timati true statementship. Munthu akamati uyu ndi statesman zimakhala choncho kumaona mmene nyengo zilili. You don't keep on fighting makamaka mukachoka pa zisankho pamakhala nthawi zina munthu umaziona wekha kuti koma ine apapa ndalephera kumabe anzangawo awina ndi apase ndachite congratulate. Mtima umene umachoka pokuti tonsefe ndife Amalawi. So adeso kabambe kumene aliko tingoti mulungu adalise komanso akuluakulu tonse amene tilipo kapenanso mamembers a chipani cha UTM tisatire zomwe president anena to congratulate DPP kuti awina chisankho chimene chomwe chinachovuta kwa basi. A psychological type of campaign taiona ndithu. Pa campaign pakakhala zambiri zomwe timayankhula mopotoka monga ena feti manati Peter Mutharika ndi okalamba. Ena timanena kuti omuzungulira Peter Mutharika amamdyera masuku pamutu. Zinali zokamba pa campaign kuti tiwine. Komanso DPP nawonso amatinyozanso. MCP nawonso amatinyoza. So campaign ikatha nkhani yonyozana pamakhala palibe. So panopa tonse timaona kuti boma limene lilipo litabwerero litipangira chani ngati Amalawi. These are the things that we'll be looking at now. Check and balances. Koda DPP awawa campaign yatha panopa tizaona kuti azipanga bwanji. Because all eyes now will be ku DPP. Koda DPP azipanga bwanji. Chifukwa DPP inalamulirapo kale ziko lathuli. Tikuziwa zambiri zofoka za DPP. Chifukwa nthawi imeneyoyo a DPP analada anthu ali mboma. And zifukwa zomwe a DPP tinachosera mboma Amalawi tonse tikuziziwa. Sinena zambiri aliyense akuziwa amene DPP imachitira. Zinthu sizimayenda bwino. That's why tinachosapo. Koma kwachosapo a DPP mboma, kwachosapo a DPP mboma. Timaganiza tikapo munthu wanzeru kuposa anzathu a DPP. Koma ayi ndithu Malawians we goofed. Tinagufa. Tinaika pa chakwera omwe saziwa china chilichonse. Omwe mwina alakusazo zinthu kwambiri kuposa mene ya DPP amapangira. That's why anzathu a DPP zayendera. Chifukwa anthu ambiri makamaka kumamizuku akukumbukirabe kuti nthawi ya DPP ngakhale Peter Mutharika amatizunza komabe anthu amamiza amasangalala. Koma panopa pansi pa ulemu wa chakwera zatikanika. Ngakhale MCP akuchedwa kunena kuti avomereze kuti aluza sindikuziwa choyena ufuna apange. Because it's obvious. Zisankho zinayambira ma polling centers. Anthu tinavota tikuziwa aliyense panopa kunena munthu amene anavotera. Majority of the people tikamafunsa amene ambiri anavotera dad. Pazifukwa zomwe ambiri mukuziwa. Ena kumanena kuti anali ndi mantha kuti akavotera Daso Kabambe akhoza kugawa mavoti. Akapeka mavoti ambiri kwa Kabambe apekenso mavoti ena kwa Peter Mutharika amaona ngati kuti MCP akhoza peza mpata ndikudusa moyera chokolo kuti kumaveka mpekesa zoti ku Central Region anthu analimbisa ambiri kusiyana ndi madera ena onse aziko la Malawi. So people were divided. Sikusonza kuti kapena UTM, for instance, UTM ka number 3. Sikusonza kuti kapena UTM sinapange bwino kapena sana ikonda Malawi. Ayi. Anayikonda koma amaona ndi mene nthawi yomwe Daso Kabambe watenga usegwa wa chipani cha UTM. Komanso amaonanso mantha tinali nawo kuti Central Region inalembesa kwambiri kuposa ma region ena. So people anamkonda kwambiri Daso Kabambe amene ni number 3. UTM tinakondedwa kwambiri ndi Amalawi koma anthu amaona kuti tikampasa Daso Kabambe mavoti ambiri ndiye kuti kuzakhala povuta kuti tiyachosa MCP kukanakhalanso marirani. Sometimes people think very low koma amakhala ndi zero. So ine am told kuti ambiri amafuna ndithu Kabambe asogolere pa fundo zimene amadinda. Ambiri Amalawi paka panopa fundo za Kabambe anthu ambiri akuziyamikira. Koma kunkhani ya ndale anaoneranso mbali ina. Chifukwa ndale njovuta. Ndale is a vehicle ndi galimoto yomwe imamtenga munthu kukumulowesa mboma. Kunkhani ya ndale uku ifeyo ngati achipani cha UTM tinakhala ngati aperako mphamvu. We didn't have the capacity yaikulu as compared to anzathu a DPP ndi MCP. Tinacheperako mphamvu pang'ono and I accept that. Ndimaonanso ina as a campaigner kuti pena pake tinacheperako mphamvu
achipani cha UTM. Even mkati muone materials tinalibe komanso kuona mmene zimayendera zipani ziwiri zimene zimapangira DPP ndi MCP. Anzathu anakozeka kwambiri kuposa ifeyo. Komanso chinanso chokuti convention yathu ife tinapanganso mochedwa pamene anzathu anatayamba kale makampeni. Pali zambiri zomwe zinachitika, registration chimozimozi. Koma funo zadesu kabambe amalawi paka panopa tidakali kuzigwira. And funo zimene zija zadesu kabambe zilithandizanso bwino kuunikira mmene boma la DPP ziyendera ndi mmene MCP zipangira behave as a main opposition party ku parliament. Komanso tionanso mmene zathu amene asankhidwa a UTM ma members of parliament mmene azikapangira check and balances ku parliament. So by using kugwisa funo zadesu kabambe ku parliament, I think nkhani ya chuma ikaenda bwino kwambiri ku parliament because UTM manifesto ya UTM it was super standard. Comrades, chinanso chomwe tikuyembeza kwambiri ndi chichi. Maboma awawa DPP ndi MCP akulamulira. Pali maudindo ena amene awa anthu kumalawi kuno sanagwise bwino ntchito. Ku polisi, ku ame ndi mafumu. Maparastatos mwinanso ndi mwinawo. Mabungu amene wawa they were too much into politics. Nthawi imene DPP kulamulira mpaka panopa pamene taonanso MCP imene alamulira. Mafumu sanagwisidwe bwino ntchito ayi. Amagwisidwa ntchito ndi anthu andale molakwika. Zimene zisi tenti zione bwino. Kakhale malire. Mafumu chonde mafumu anzathu andale ka DPP ali mboma. Pankhani yokuza mafumu malamulo ena asintheko ndithu. Sizikuoneka bwino ndithu yayi. It's not giving a good picture. Mafumu ambiri panopa akudedwa ndi anthu omwe ali amalawi. Chifukwa choti ambiri mafumu khangati akumayenda limodzi poyera ndi anzathu andale. Akumasiya chikhalidwe chawo kukhalizika anthu pansi bwino zinthu ziyenda bwino akulephera because akumatenga easy money from politicians. Zimene zisinthe. Palinso nkhani inanso imene tena kuti tione bwino amalawi. Ngakhale tikupanga advocate kwambiri nkhani imene ndi fantha kumpoto. Federal system of government. Kumalawi kunoko metaona chuma chathu chikuyendera kuyamba nthawi ya DPP yapita mtharika panopa ndi bwinonso abweranso. Takati kulira kumalawi kuno kuti tufuna federal system of government. Federalism. Nkhani ya federalism ya Malawi tiyeni tiione. Zinazo tizipanga koma federal system of government panopa ina ukhalapo. Isakhalepo chifukwa cha ndale ayi. Koma ikhalepo ndithu kuti mavuto amene tikuma nawo awa achepe. We need federal system of government kumalawi kunoko. Koma ngati zingoendera yomwe unitary region iyi sitithandiza ayi. Ngati tapitize kuyendesa boma ilili without federal system of government amalawi will not go anywhere. Tivutika. Zinthu zathu sizingaenda ayi. Decentralization inde ndiyo sikuoneka bwino. Koma federal, we need full federal system of government. Kumalawi kuno ikhaleko. Bas, and this should be DPP. Ndi pempho langa ineyo malo mwa amalawi ambiri amene tikuona zimene zizi. Federal system of government kumalawi kuno ikhalepo. Federalism yena ukhalapo. And that DPP 100 days imene iyi kuti zinthu zambe kutiyendera bwino tonse amalawi tikutire apange ndithu introduce federal system of government. That is number 2. Number 3, a DPP campaign yawo amati ma secondary schools akhala ulere. Zimene zizi nzaboza. There's no way you can make secondary education for free. Zaboza zimene zonse. Ndimene tili panopa. Let education not be for free. Never. Zilipindulacha. Palibe chimene tingapindule kupanga skulu khaya ulere. Maskulu athu awawa even ku primary school. Tiyambe kupeleka fees. Zilisizi bwino ma primary schools mwathu mwayi. Maskulu athu akuvutika. Maybe kumene singapeleke fees. Tamapeleke fees mina ku University of Malawi. Kapena kuma university athu. Koma nakunena zoona. Primary school, secondary school, zimene zizi zipeleka fees. Chifukwa cha ndunena choncho. Timapeleka ndalama zambiri zati ma small funding kuma school, kuma secondary school ndi kuma primary school. Makolo tikumapeleka mwina pachaka timapeleka not less than 20,000 kuma school. We spend a lot of money kuma school funds. Funding ya school timapeleka ta ana school abwese ndalama mayeso timapeleka zinthu zambiri kwa basi kuma school.
So izizi a DPP inde chinali manifesto mwawo kuti ma secondary school akhala ulere. Izizi anangokamba mwansanga. We don't deserve to have a free education in Malawi. Ndimene zizili ku Malawi kunoko. Mavuto nda ambiri kwa basi. There's no way we can make free education ku Malawi kunoko unless titukuke kai kwambiri. Kwa panopa ten chilichonse chikhale cha ndalama. Ndivini kuzipatala kumene. There should be a small fee. Tizikapereka kuchipatala. Kafii kakang'ono kazikhalapo ndithu. Kaka 500 kwacha per patient. Wodwala azikapereka ko kandalama kuchipatala. Chika mafuta metu kumana kuchipatala kusoka kwa mankhwala isiwaresa. Boma ndimene chuma chati chikuyendera. Ndiye pakalawaso umbava. Kuboma kuja. Mankhwala muzipatala mtukuvutika. And why I'm saying this could even zipatala. Tizipereka ukanga chepe. Chifukwa chakuti kuchipatala kucha meta katu kuti kupanga free health services. Kuja chipatala katembera mankhwala. Tikamaka gula mankhwala ku pharmacy. We spend a lot of money kugula mankhwala when doctor kapanga prescribe kuchipatala kuchaboma kuna kuti mukagule mankhwala. Timagula mankhwala pa mtengo yodula kwambiri. So ngati kuchipatala kungakhale ka small fee. Komwe munthu patient azinyamula popaka register chipatala kuti akathandizidwe. Just a registration fee khalepo. Kusana ndikungoti chilichonse chikhala cha ulere mentili osauka panopa. Amalawi sanamzane. Inde za ulere zimakoma. Komabe zikuti pasaso ulesi umalowapo. So my point is like this. TNTSS kuti kuzipatala kafika zikhalako. Mpaka zinu zakhale bwino. Kuma secondary schools uku fees ikhalepo ndithu. Kuma primary school chimozi kanga chepe tenti zipereka ku school for our education. Otherwise kungoti chicho chikhala cha ulere si campaign ya bwino. Zinu za ulere zimavuta to maintain or to implement. Koma ukhale kena kage pazikhala commitment fee ndithu kakhaleko. Mwana tikamutuma ku school azitizilipira fees ya boma. Kuboma tizipereka fees. Sikuti tonse Amalawi kunomo 23 million people timakhoma msonkho moyenerera. Koma through anathuwa tizikhoma msonkho kuzera kwa anathuwa. I don't think Malawi angalephere kupeza 5,000 kwacha kupereka ya mwana wake utapite ku school. Tikhoza kuipeza even a minimum of 2,000 kwacha. Pele mwana aliyense pa term kuti zithandize ku school. Sikuwa hivi kugula machoko, machani system yogula zinthu zipangizo za ku school. Si kumaenda bwino kumalawi kunoko ya. There's a lot of tima corruption tima capital mbili kwa basi. So it's good panopa ma school awa ana atu. Kuyamba primary secondary school tent zipila fees. We lose nothing. So Malawians were there to survive. Because when you say mwana wa school azilipila mwina 1,000 kwacha pa term kumapita ku school, kapena 2,000 kwacha pa term akamapita ku school. Mukati muone kunyumba ndiwo timagula 1,000 kwacha. Soya pieces alipa 1,000 kwacha. Sopo alipa 1,000 kwacha. Ndiye kungotengapo 2,000 kwacha kulipira kuboma mwana aphunzire. Ndikuona ngati sichingakhe chinchowawo kwenikwenayi. So these are the things that tena kuti tizione. Comrades, inezanga ningonyadira kuti panopa chipani changa cha UTM chavomereza kuti chili number 3 sichina wini awina nda DPP. Thank you very much. Good morning.